Амар сайн, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга, студи соо Александр Цыренов. Февралиин 21-дэ Түнхэнэй аймагай Зүүн Мүрынэй һууринда «Шаргын дуун» гэһэн этнофестиваль үнгэрхэнь. Энээн тухай тодорхойгоор мүнөөдэр манай айлшад Дархан ТОС-ой түрүүлэгшэ Убашеев Владимир Лапсонович, иппотерапия «Мүнгэн хазаар» ТОС-ой түрүүлэгшэ Таряшинова Сырена Григорьевна гэгшэд ерэнхэй. Сайн байна, хүндэтэ айлшад. Сайн байна. Сайн байна. Нэн түрүүн манда хөөрөөд үгыт даа энэ этнофестиваль тухай. Энэмнай хэдыдэхиеэ үнгэрхэеэ байнаб, ямар удхатайб, ямар зорилготой гээшэб? Энэ манай Түнхэн аймагай Зүүн Мүрын һууридамнай ехэ баяр ёһын «Шаргын дуун» гэһэн этнофестиваль үнгэрхэеэ байна. Юундэб гэхэдэ, 21-дэхи февральда. Тиигээд энэ ехэ «Шаргын дуун» гэһэн баяр ёһын наадамнай уг гарбалаймнай дамжуулжа абажа ябаһан ехэ баяр ха юм даа. Тиигээд ерэхэдээ мүнөө бидэтнай энээнээ саашань бүри ехэ үргэлжэлүүлжэ, залуу заахан үри үхибүүдтээ дамжуулха гэһэн ухаантайгаар энэ иимэ ехэ ажал ябуулжа байна. Тиигээд ерэхэдээ энэ ехэ «Шаргын дуун» гэһэн мүрысөөнэй иимэ һайхан наадые манай энэ Түнхэн аймагаймнай эрхим басагадай нэгэн Сырена Григорьевна захалһан байна. Өөрөө зугаалаад үгэнэб даа. 2022-дохи ондо тиимэ идея ерээд байхада, тиимэ идея болоходонь, энэ Түнхэн аймагай адуушад сообщество гэжэ бии манда Түнхэндэмнай. Тэрэ адуушадтаа хуу тиимэ найр хэе, үнгэргэе гэжэ предлагать хэхэдэмни, хуу барандаа хабаасалдаад лэ үнгэргэе гэжэ, юун гэжэ нэрлэхэбди гэжэ, «Шаргын дуун» гэжэ. Энэ нэрые хаанаа тиимэ нэрэ абааб гэжэ, до этого Дандар Жапович Бадлуев ерэжэ, манай Түнхэндэ, Хужир нютагта клип снималһан байһан. Тиигээд тэрэнээ хойшо хуу шарга морёор урилдаха гэхэдэ, тиижэ нэрлэе «Шаргын дуун» гэжэ. Зүб хэлэжэ байнаб гү? Тиимэ. Дандар Жаповичын юугээр тэрэ клип снимайлаһанайнь һүүлдэ Сырена Григорьевна толгойдонь тиимэ нэгэ бодол ороо ха юм даа, нэгэ үбэлэй ямар нэгэ иимэ наада үнгэргэхэб гэжэ. Хайшан гээд үнгэргэхэб гээд. Тиигээд аймагайнгаа залуу адуушад хүбүүдтэ хандажа, тиигээд нэгэ тиимэ, иимэ ехэ «Шаргын дуун» гэжэ нэрэтэй наада үнгэргэхэмнай гэхэдэнь, манай адуушад хүбүүд дэмжэн абажа, тиигээд тэрэмнай эгээн түрүүн манай Хужир нютагта үнгэрһэн байна. Хэн, Сырена Григорьевна өөрөө энээниие хуу эблүүлжэ, бүтээжэ, хуу иигэжэ үнгэргэһэн байна юм даа. Тиигээд энэмнай саашадаа хойто жэлынь, нүгөө жэлынь болоходоо, энэмнай иимэ юутэй, дамжан саашаа үргэлжэлхэ гэһэн. Тиигээд дахин болоходоо Хойто-Гол нютагта болоо. Хойто-Гол нютагһаа һүүлдэнь нёдондо Жэмээг нютагта болоо. Мүнөө жэл манай Зүүн Мүрын нютагта гэжэ хараалагдаад, мүнөө 21-дэхи февральда үнгэргэгдэхэ гэжэ ехэ бэлэдхэл хэжэ байнабди. Тиигээд эндэмнай ехэ олон зон хабаадаха нютагаймнай. Тиигээд би хэлэхэ байнаб даа, хэн дуратай арад зон манай ехэ тэрэ ехэ наадандамнай хабаадаха дуратай һаа, ерыт, хабаадыт. Энэмнай буряад зоноймнай ехэ гоё наадан ха юм даа. Тиигээд энэ наадан дүрбэдэхиеэ мүнөө жэл үнгэрхэнь. Тиимэ? Дүрбэдэхиеэ. Дүрбэдэхиеэ. Тиигээд түрүүшын жэлнүүдтэ хэр үнгэрөөб, тэрээн тухай хубаалдыт даа. Ямар нэгэ энэ юумэн иимэ байна, юундэ дутагдаад байна гү, заһабари юумэ юу хээ гүт, нэгэ шэнэлдээ гү, юумэ нэмээгээ гүт? С каждым разом тии бидэршье тэрэниие заһанабди. Хайшан, хаанань буруу хээбди, хайшан гээд болохоорынь. Шэнжэлээд лэ, анализ юумэ хээд лэ, ха? Да. Тиигээд, ну, с каждым разом всё лучше, лучше. Ещё һайханаар, ещё гоёор болоно. Шэхэн хэлэбэл. Тиигээд мүнөө жэл Зүүн үүриндэ үшөө һайханаар, үшөө гоёор хэхэ һанаатайбди. Табан янзын, ой, долоон янзын. Долоон хубиһаа бүрдэһэн тиимэ мүрысөөн болохо. Тиигэжэ ерэхэдэ бүхы ажалнай лэ нэмэлтэ ороолтотой, абаритай байдаг юм даа. Тиигэжэ ерэхэдэ эндэ мүнөө жэлэй нааданда нэмэлтэ болоһон байна. Эгээн түрүүн морёо шаргада хайшан гээд хүлгэхэб. Тиигээд тэрэ саг соо хэн ямараар хүлгэбэ, зүбөөр гү, буруугаар гү, в общем, тэрэниие шалгажа хараха гэһэн тиимэ нэгэ нэмэлтэ юун болоо. Тиигээд ерэхэдэ эгээн түрүүн шаргаа хүлгэхэ мориндоо, тиижэ ерээд морин урилдаан шаргаараа, тэрэнэй һүүлдэ юун, троеборье гэжэ. Троеборье болоходоо, 300, тэрэ урилдаамнай 1 километрын зай соо болохо, шаргаа урилдаан. Тиигээд тэрэ троеборьень 300 метр соо нэгэ үрэлөөн үбһэ нэгэ тээшэнь тээгээд ошохо, тэндээ буулгаад, тэндэһээнь бахана, ну, столбнуудые гэхэ юм даа. Бахануудые. На, бахануудые тээгээд гэдэргээ 300 метр ошохо, тэндэһээнь мэшээгтэй овёс тээгээд, баһа гэдэргээ ошохо. Тиигээд хэн первый ерээб? Хэн түрүүлнэ, тэрэнь түрүү гараһан бол тиимэ юутэй болохо юм даа. Тиигээд ерэхэдэ, тэрэмнай мориноймнай троеборье болобо. Тиигээд тэндэһээнь гаража ошоод, нютагайнгаа тэрэ соёл байшан соо ошожо, тэндэмнай һээр шалган болохо, хазаар гүрэлгэ болохо, ташуур гүрэлгэ болохо. Тиигээд моринойнгоо соло дуудаха, и шаргын дуу дуулаха гэһэн тиимэ мүрысөөнүүд болохол даа. Залуушуулнуудта, үхибүүдтэ хуу харуулжа, заажа, хайшан гээд хазаараа гүрэнэт, хайшан гээд ташуураа гүрэжэ байнаб гэжэ хурхаарынь тэрэ ёһо заншалаа һэргээжэ, саашань үхибүүдые хүргэхэе. Тиимэ удхатай болоно. Хуу, юун, возрождение традиций, обычаев. Тиихэдэ энэ фестивальда гансал Түнхэнэй ажаһуугшад бэшэ, мүн нүгөө уласаймнай бүхы аймагай зон хабаадаха аргатай гү? Аргатай байна, аргатай байна. Тиимэ дээрээ энэ буряад арад түмэнэйнгөө, в общем, нютаг нютагай адуушадые уриха байнабди. Юундэб гэхэдэ, нютаг нютагтамнай иимэрхүү баяр яһын наадан үнгэрхэ ёһотой юм даа. Юундэб гэхэдэ, энэмнай урданай абан элинсэг хулинсагаймнай абажа ябаһан ехэ наадан ха юм даа. Тиихэдэ урда жэлнүүдтэ нүгөө ондоо аймагуудһаа хаанаһаа ерэһэн бэ айлшад, хабаадагшад? Айлшад? Хабаадагшад хаа. О, вообще, бидэнэршни и тэрэ нааданаа үнгэргэхэдөө, пока өөдынгөө район соогоо, нютаг дээрээ гээд лэ яагаабди. Тиигээд лэ саашаа энээниие мүнөө на республиканский уровень можно было бы гээд лэ бидэнэршни яаха һанаатайбди, но ещё ехэ, ещё гоёор хэхэ. Но пока мүнөө нютаг дээрээ хэжэ туршаха һанаатайбди. Хабаадалсахадаа, арга тала соогоо хүнүүд, айлшад, хонирхон, адуушад, хуу баран бүгэдөөрөө сугларжа, хуу бэе бэедээ туһа хүргэжэ, хуу нэрнэбди, иижэ найраа үнгэргэнэбди. Хэдышье, хэдэн хүн ерэнэб, хэдэн хүн хабаадааб түрүүшын жэлнүүдтэ? Нягдан Жэмэгтэ хэды морин урилдаа бэлэй? 15 морид. 15 морин урилдаа. Түрүүн Хойто голдо һууһан байгаа даа. Хэды бэ? Хойто голдо нэгэ юһэн морид. Тиигээд энэ жэл бүри ехэ боложол байна. Мүнөө тиигээд лэ һонирхолтой болоно гээшэ даа. Тиигээд энэ хүн зон энээндэ, в общем, хабаадахал гээд лэ. Хүнүүд хэзээ язаанай шаргануудые хуу гаргажа, заһажа, залгажа, мориндоо хүбэлжэ, ехэ гоёор үнгэргөөбди в прошлом году, тиигээд мүнөө жэл иишэ саашаа хэхэ. Шаргын урилдаанһаа үшөө юун, ямар юумэ болохо, программа, концерт, юун болохо, тоглолто, дуу, артистнууд ерэхэ гү? Энэ манай тэрэ Зүүн үүрын нютагта болоходоо, бидэтнай Тоорын хотогорой, в общем, юун, муниципальное образование Зүүн-Мүринэй, муниципальное образование Тоорой гээд, муниципальное образование Далхай. Энэ гурбан эблэржэ, манай энэ Түнхэнэй эхин гэһэн эхи баридаг тиимэ гурбан оборудовани хуу барандаа сугларха. Суглархадаа тиигээд каждый муниципальный образование команда ерэхэдээ өөрын юутэй ерэхэ. Концертный программатай. Дуутай, суутай, хатар-матар, хэн юу хэхэ аргатайб. Тиигээд лэ манайхин Зүүн мүрэнэй муниципальный образованиин юугээр болбол, би үсэгэлдэр, уржадар ерэжэ, соёлой байшанда уулзахадам хэлээл даа, соёлой байшан, манай Зүүн мүрэн гээд аминдаа нэгэ команда, һургуулиин нэгэ команда болоно, Шанаа гээд хажуудамнай, Шанаа нютагнай тэрэ хоёр тээшээ, уһанай хоёр талада илгардаг ха юм даа, бидэш Зүүн мүрэн, Шанаа гээд, а муниципальный образованиеэр нэгэ муниципальный образованиин арад зондо. Тиигээд ерэхэдээ Шанаагаархин аминдаа баһа нэгэ команда. Хуу юм, концертный программатай ерэхэ. Тиигээд тэндээ бидэш бэе бэедээ мүрысөө хэхэбди. Хэмнай ямар аргатай байна гэжэ харуулха. Тиигээд энэмнай хуу ургажа баһан улаан бургаадта үрихэбди, харуулһан ухаантай юм даа. Бидэнэй өөрөө бүхы наһаараа лэ энэ үхибүүдэйнгээ дунда, энэ залуушуулайнгаа дунда ябажал байха. Тиимэ хубитай байһан бэзэб даа, тиигээд лэ ябажал байха. Манай Түнхэн аймагай дуушад соо эгээ үндэр наһатай Владимир Лопсонович, Жаргал Жамсаевич гэжэ хуу адуушад, хэн, Бадар Бальжинович, Дэнсэман Ивановна юм гү даа, Дэлгэр Гармаевич гэжэ, а? Дэлгэр Гармаевич. Хуу барандаа үндэр наһатай адуушад энэ идею поддержали. Тиигээд саашадаа һайбар хэгты гээд лэ маниие ехэ залуушуул хурагты, һургагты, саашань дамжуулагты гэжэ маниие. Мандашни адуушадымнай залуушуул, бүри холо, Саха-Якутия абан, адуушадымнай хуу таршаһан. Тиигээд энэ ехэ наадан болоходо, нөөшэ спонсорска юу ехэ эдэбхитэйгээр, ехэл сагаан һанаатай, урагшаа һанаатай байна ха юм даа. Тиигээд энэ найраа һайнаар үнгэргэгты гээд лэ, ехэ олон мүнгэ юумэ оруулжал байна мүнөө энэ наада баяраа һайнаар, һайханаар үнгэргэхын түлөө гээд лэ. Тиигээд лэ манайш Түнхэн аймагаймнай залуу адуушад болбол ехэ эдэбхитэй, ехэ бэрхэ хүбүүд. Тиигээд лэ энэ ехэ наадаяа баяр лэ үнгэргэхэ гээд лэ оролдожол байдаг. Аймагтаднай адуу хэр олоор тэжээнэ гээшэб? Адуушад хэр олон? Манайш аймагта лэ адуун һүрэгэмнай ехэ олон. Үбэртэ малһаа олон. Тиигээд ябаад харахада, тала дайдамнай дандаа адуун болонхой лэ байдаг лэ даа мүнөө. Һүүлшын сагта харахада. Дан түрүүн үбэртэ малнай ехэ олон байгаа. Хони хурьгадһаа эхилээд лэ мүнөө тиимэ саг болоо, тиимэ саг болоо юм даа. Малаа, үхэр үнеэгээ багаар баридаг болоод лэ, тэрэмнай ямар саг болоно гээшэб даа, нэгэндэ гашуудалтайшаг саг болоно даа. Тиигээд та «Дархан» ТОС-ой түрүүлэгшэ болонот. Тиигээд энэ танай ТОС юу хэдэг бэ? Өөрынгөө ажал тухай. «Дархан» ТОС-ой түрүүлэгшэ гэхэдэ, өөрөө уг гарбални дархан, абам модошо дархан байһан. Тиигээд юрын шэхыень хэлэхэдэ, бидэнэй өөрөө гарбални Ахын аймагай гарбалтай. Тиигээд абам модошо дархан байһан, Аха гэжэ нютагнай ехэ холо дайда ха юм даа, Саяан уулын саада тээ. Тиихэдэ минии бага ябахада Ахын аймагта машина гэжэ ябадаггүй байгаа. Үбэлдөө хуу шаргаар, морёор тээбэри гэжэ. Морин тээбэриэр үбэл жэлэйнгээ продукт гэхэ юм бэ даа. Энэ тэрэ хэрэгтэй юумые хуу үбэлдөө оруулдаг байһан. Тиигээд тэрэ шаргаар тээбэри болоходоо, шаргыень минии абам, баабайм шарга хэдэг. Но, тэрэ запчастиинь гэхэ юм бэ даа, эмдэрхэдэнь зааха, бариха, шэнэ хээд байха, харгыда ябаад эмдэрхэдэнь тэрэ шэнэ шарга абаад, тэрэнээ хүлэжэ, тиижэ байжа арга олдог байгаа. Тиигээд өөрөө би багаһаань нэгэ зураха дуратай байһан байгааб даа. Тиигээд лэ тээ бүхы наһаараа бидэнэй жолоошон ябаһан. Тиигээд һүүлдэ наһанайнгаа амаралтада гараад, Тиигээд саанаһаа нэгэ ямар юумэшье түлхеэ юм бидэ даа, юумэ хэ даа гээд лэ. Энэшье тэрэшье юумэ хабардан барин байсараа тиигээд лэ. Тэрэ нэгэ түрэлэйнь хүбүүн Ахада дасантай, тэрэ дасандаа өөрөө нэгэ Эрхүүгэй «Байкал Кварц Самоцветы» нэгэ элдэбын хэрэгсэл, оборудованинуудые абаашаад, тиигээд юумэ хэхэ болоходоо хүн олдожо үгэнэгүй. Тиигээд ороод хүдэлөөд, заг заг хүдэлөөд лэ шадангүй орхино гээд. Тиигээд намайе хэлээ. Ахай, ошожо эндэ юумэ хэжэ туршыш даа гэжэ. Тиихэдэнь тээ би ошоод, ну, дан түрүүн тээ тэрэ оборудованиин түрүүншье харахада ойлгохогүй даа, яагаад хайшан гээд энээндэнь орохо юм. Тиигээд лэ һуугаар бариһаар байтараа, мрамор шулуу, манда мрамор Ахада дүүрэн. Нэгэ мрамор шулуу бариад лэ хабардаһаар байсараа, нэгэл баабгай тухайтай юм, сагаан баабгай. Бүтөө. Тиигээд тэрэнээ хээд, түүнэй һүүлдэ нэгэ юу хэ, намайе даа, в общем, тиигээр байсараа лэ, тэрэ шулуугаараа лэ юумэ хэжэ захалаад. Һүүлдэнь тэрэ оньһон олон хаб даа, тиигээд лэ нэгэ мэдэхэдэл нефрит бариһан тэрэнээ хабардажа. Тиигээд лэ тэрэмнай нэгэ бүтэһэн эдэ болоор болоод лэ, тиигээд Эрхүүгтэ творческой студии Наталья Бакут гээд ехэ бэрхэ эхэнэр, өөрөө скульптор эхэнэр, гарбалынь Питерэй. Тиигээд тэндэ ошожо 3 һара юуень абааб. Тиигээд лэ түүнэй һүүлдэ тэрэ 12 оной хабар «Сокровища Севера» гээд, юун, выставка, ярмарка Москва хотодо болоо, ВДНХ-да. Тэндэ тэрэ «Сокровища Севера» гэһэн юундэ хабаадахаяа ошооб. Тиигээд лэ тэндэ ошожо хабаадахадаа, шулуугаар лэ юумэ хэхэ хүн би гансаараа байгааб. Тиигээд тэндэл тэрэ по номинации «По резьбе по камню» гээд, түрүүшын һууринь абаад, кубогынь абаад ерээб даа, тиигээд лэ. Медаль хүртөөд лэ. Сэрэнэ Григорьевна, тиихэдэ та «Иппотерапия. Мүнгэн хазаар» гэһэн тосхо түрүүлэгшэ болоно. Танай тосхо ямар ажал ябуулнаб? Бидэ үбшэн үхибүүдээр реабилитация с помощью верховой езды. Морин дээрэ ябуулгажа, заахан бэеэ заажа, реабилитаци гарганабди. Мандашни почти этнокомплекс гэхээр, юун, тэндэ бидэшни энэ үбшэн үхибүүдээр занимаемся, конная стрельба из лука гээд лэ. Морид харбагшад гээшэ. Саашадаа тэндэ у нас кухня, бурятская кухня. Тэндэ хүнэй суглараад лэ, тиимэ, юун, проводим мероприятия по конной стрельбе из лука. Тиигээд, юун, и үбшэн үхибүүдээр занимаемся. Тиихэдэ мүнөө һүүлэй үедэ сэрэгэй тосхо ябуулһан ерэһэн ветерангууд баһал тиимэ иппотерапия гаргадаг гү? Мүнөө захалжа байнабди. Тоже тиимэ юм байна, саашаа тэрэниие ябуулха гээд, пока захалжа байнабди. Зай, зай, хүндэтэ айлшад, үгтэһэн сагнай дүүрэхэ тээшээ боложо байна. Тиигээд манайда ерэһэндэтнай ехэ баяраа мэдүүлнэбди. Тиигээд энэ «Шаргын дуун» гэһэн этнофестивальтнай һайнаар үнгэрхыень хүсэнэбди. Тиигээд манай харагшадта юу хүсэхэ байнабта, харагшадыемнай урихадатнай болохо. Юу гэжэ хэлэхэ болоноб даа. Буряад ехэ уужам орон нютагайнгаа олон яһатанһаа бүрдэһэн иимэ арад зоноо энэ мүнөө дүтэлжэ байһан улаан гал морин жэлээр бараниинь амаршалаад, гэр бүлөөрөө, үхибүүдээ үргэжэ, аша зээнэрээ үргэжэ, үнэр баян, амгалан тайбан, элүүр энхэ, аза талаантай, амар мэндэ, үндэр ехэ үргөөндэ үнэр баян, һайхан жаргажа һуухань болтогой гэжэл би үреэлхэ байнаб даа. За, һайн даа. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.